Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Jamile, ondel-ondel yang cantik jelita nih teman-teman. Hehehe. Seperti biasa nih teman-teman, kagak pagi kagak siang, sore nyampe malam, tiap hari Aye terus muter-muter nih buat nyari ondel-ondel yang lagi ngibing. Mudah-mudahan nih hari kita ketemu ya sama ondel-ondel yang lagi ngibing. Ondel-ondel yang cantik, unik, yang cakep-cakep dah pokoknya kayak Aye. Hehehe. Nyo ah, kita ikutin terus nih perjuangan Aye teman-teman buat nyari ondel-ondel yang lagi ngibing. Nah, begini dah teman-teman, biar kate Aye udah muter dari Sabang sampai Merauke. Kalau kate kagak jodoh ya kagak bakal ketemu dah tuh ondel-ondel ngibing. Oh no. Capek sih, tapi Aye kagak bakal nyerah gitu aja. Udah 15 kali puteran nih jalan Aye lewatin, kagak nemu-nemu ondel-ondel juga. Mendingan Aye ke Setu Babakan aja ya. Iya. Ke kampung Aye, siapa tahu pada kumpul di sono. 1 hour later. Alhamdulillah nyampe. Lah, itu dia saudara-saudara Aye. Lah, kok cuman segini? Yang lain pada kemana? Jamile, Jamile. Kau tahu Jamile, gara-gara corona di mari jadi sepi. Ya ampun. Ya udah, kagak apa-apa. Yang penting pada sehat semua pan ye. Iya, alhamdulillah Jamile. Oh iya, Aye numpang ngeplok di mari bentaran ye, ame Abang Khalid. Oh, siap. Nah, teman-teman, ini sekarang kita udah ada di Setu Babakan, kampung Aye, kampung Betawi. Langsung aja, di dalam ada apa aja. Nah, teman-teman, pasti ada kan di mari ondel-ondel. Noh, ondel-ondel banyak di mari. Ada yang warnanya merah, ada yang warnanya kuning, ada yang warnanya biru. Wah, banyak pilihan warnanya teman-teman. Kalau pengen ondel-ondel langsung kemari aja, langsung pilih nih mau yang warna apa, bisa. Tapi di mari nih ondel-ondel kenapa pada botak ya teman-teman? Hehehe. Bukan botak ini mah. Ini mah belum dipakein rambutnya. Kagak usah khawatir teman-teman. Pasti ntar kalau mau beli dipasangin rambutnya. Noh, banyak bener ya, macem-macem warnanya, cakep-cakep bener. Wih, cakep dah pokoknya.